No voy a dejar que nada te pase, Chimuelo. Lo prometo. Ay, por favor, papá. ¿En serio? Ok. No hagas tantos movimientos. Tú tranquilo, tranquilo. ¡Se ahogará! ¡Oye! ¡Tenemos que volver por mi dragón! ¿Quién eres tú? ¿El ladrón de dragones? ¿Drago mano dura? ¿Al menos entiendes lo que estoy diciendo? ¡Chimuelo! Todo está bien, tú tranquilo. También me alegra verte, amigo. Me tenías muy preocupado. Hippo. ¿Será verdad? Después de todos estos años, ¿cómo es posible? ¿Yo te conozco? No, solo eras un bebé. Pero una madre no olvida jamás.
cabeza dura, igual a su madre. Sí, ella tampoco se estaba quieta. Ah, tiene 20 años y es un vikingo. No podría haber peor combinación. Recuerda en los viejos tiempos lo obstinado y lo loco que eras. No has cambiado nada en realidad. Ya sabes cómo es, no se dará por vencido. Y si Hippo encuentra a Drago antes de que lleguemos a él. Nada le hará daño a Hippo mientras vaya con ese Furia Nocturna. ¡Es un Furia Nocturna! Busca los rompecráneos. Búscalos.